mayamba ahana maktada ikok nonna taramno obseri ekhoi ngasidi thabira pawari sindagi wari amatan kudol tamjage ngasigi wari asigi maming Nungshiba haibase Nungshibani wari asiba thabirakpana aigi marup Bisorjit hojik tabirasi thabirapa wari sindagi wari ama aihak nupane adubu nupa ama ojaba tarbasu aina ngasi phawba nupa amagi wakhal nupa amagi bukcheldi kedunde chelakide aina nupi amagi thamoigum kanaguma nupa amabu thamoi sengna nusijaki adubu masu nupane aduga aisu nupane karamnadi maga aiga nuksinaba yagani khangnaba yagani khangnabasu yaroidaba nuksinabsu yaroidabane ai punama khange khangba tarbasu karigino aina nupa amagi wakhal nupa amagi bukchelbu chenbe ngamdriba lesabi kaya kaya aina uki aina thenaki adubu aigi wakhal thamoidadi makoibu nuksiba ngaujaba haibase kedonda phawkide aina khanjabadi ma khaktane aina mabu yamna ngauki yamsu nuksiki aina khanjariba aina nuksijariba asigumna manasu aibu khanbi manasu aibu yamna nuksibiki matam ayambada maga aiga punki loinaki maga punna phangjaba loinaba phangjaba matamda aina kayagi mati haraujaba nungaijaba manasu aibu yamaluna tawe adubu asumna kayam kuina maga aiga loinaba yagani punba yagani oiroi habusu khange khangna khangna aina mabu kawba ngamde magi wakhal tabu aina sum khalle mikup khuding mahak tabu sole mina budi aigi mong matok kaya sida lagnaram nuknaram yai adubu karigino aina nupa amani haduna thona phanna hingba ngamdriba nupi amigi saklongum aina sum hingliba nomigi numita aiga maga wama khanaki ma ai kadaiduna amalot kharsi haduna wari kiyam sanake aina hajabagi mutungina mahagnasu yabirake mana yarakpadagi aikhoini matam khara dili dilotke mahaka aiga punba loina ragaliba matamada ai kayagi mati haraujaki nungaijaki matam kharagi matungdadi yumgi biyoishingna maga aigabu thirakpa horake upai leite ma ai lamnaba taki aina ngaujakiba aina nungsijakiba tamodo ngasidi makhoi ki yumgi biyoishingna luhongnaba thorang tawba loire mahak luhongba taki matam kharagi tungdadi madi luhongkre anoba punsi amada mak hingkre mana aibudi kauramba yai adubu ainadi mabu kawba lekide ma aigi pusidi oiroi khangna khangna aina ngaujaruba aina nungsijaruba dugi mahaine aina phangliba ai lefam khangkide yamna wana lenke matam kharagi tungdadi noma ita thajadana mana aigi phonda message tharakke message tharakpa numit ada aihak asukamati haraujaki nungaijaki mahangna ingonda asungna harakke nahaksu hojikti luhongnaba tawro matam manghallagano yumgi ahallaman singisu khara khallo nangi tungi punsigisu phirab ama leblo mana adumna harakpada ai mittagi pita ke bakhangaude matam amada maga iga pullingai hainaki bo hai kayado tatran nisinglakke aina mo haiki Nungshiba haibase karino masibu phagi yabra nangna ingonda hainingmata haiba yabra nangidi ningma thungle aduga aidi asuna sum hingore nahagnadi aigidama karimata khande haibase ai khange aidi aigi puchi simagi oina asuna sum hinglagane ai yum palarai nangi ningma thunglaba natra haduna aina mungonda haiki tamodo engonda karimata harakide aidi wakan nungai kidaba kayadana mangonda asuna haramke nahak engonda makhatana amukhana paw pharakano aduga aigi pusidasu asumna kahobigano aina adumna haibadagi tamodasu engonda karimata harakide paw pharakide
ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯔꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯂꯦꯞꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯋꯥꯍꯟꯈꯤ ꯑꯩꯇꯅ ꯋꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯇꯅ ꯆꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯖꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯂ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯤꯔꯝꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯔꯤꯡꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯍꯣꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯅꯗꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯅ ꯂꯛꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯨꯠꯇꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯂꯛꯅ ꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯅꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯈꯟꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕు ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯠꯄꯤꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯋꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯛꯅꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯦꯃꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ
ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ